Finalizando e campeonato di 2026 oficialmente den final di futbol na Aruba. Tremendo momento, mas cu claro, pasobra nos ta den furia ainda di locual cu tambe ta e Copa Mundial e weekend aki nos tin e final nan. Claro, pa mi como minister encarga, contento pa wak cu nos por garantisa un campeonato den forma aki y pues aki ta una continuacion di tur campeonato, bo tin su reto nan y esey tambe nos ta di reconoce, pero a la vez tambe awe oficialmente AVB como federacion encarga a convoca oficialmente cu wega di final ta continua y como minister encarga nos ta purba keda incentiva e desaroyo di deporte aki. E aña aki pa scol, e aña escolar nobo, pronto e lo wordo oficialisa den prensa, pero nos tambe ta introduci un pilot school, un scol eigenlijk basa riba locual cu ta crea espacio, flexibilisa y un scol personalisa na nos, vooral pa nos deportistanan, cu esaki ta un otro incentivo mas cu nos kier purba crea y purba pone hopi enfasis riba crea tempo pa nos hobennan por sigui desaroya nan habilidad. Asina ta, mi tin cu gradici na tur ekipo, tur organisacion pa continuamente aña tras aña nos wak inverti nan tempo y zorg pa futbol por sigui crece na Aruba. Nos tin desaroyo bunita di infrastructura na caminda y locual cu ta rekeri di nos pa nos sigui garantisa cu nos muchanan y nos hobennan por continua den e trayecto aki. Dus awor aki nan pabien alvast na full mundo futbolistico na Aruba. Final di Mundial, na ken minister ta bay diadomingo? Mi team a cay afo, pero mi curason un tiki na Spaña. Mi a biba na Spaña un tempo, anto nan nos ta purba toch duna un sosten, pero may the best one win.